Como el nombró canción religioso en chabacano, que sol que ulan, que frío que calor, anda siempre kita con Dios. Este el práctica que más zamboangueño desde antes y hasta ahora ta continúa, dale el devoción con a Nuestra Señora, la Virgen del Pilar allí na Fortaleza. Na tiempo de tristeza y dificultad na vida, lo mismo na tiempo de alegría, el Fortaleza del Pilar ta sirvi como el testigo na diaton fe como cristiano católico. El Nuestra Señora la Virgen del Pilar amo ta dale fuerza y coraje con el mazambuangueño para enfrentar el mga desafío na vida. El candela que ta sindi na fortaleza junto con el rezo ta sirvi como el luz que puede alumbrar y guiar diaton vida para na buen dirección. Hingiin ko sa kanya guidance and protections and good health of my whole families. Ano talaga, nakinig talaga siya sa akin. Kung ano talagang hingin ko sa kanya. Sa kahirapan ngayon, yun talaga, siya talaga ang malalapitan ko agad. Kontrolaw man el entrada del mga devoto por causa necesita seguir na health protocol, ya regular asida del misa na mismo día del fiesta, este para evitar que man kalayat el COVID na mga quien ta endereza na lugar. Pero acorda kita que todo este temporario solamente. Kaya ako nagpunta dito ngayon dahil bukas ano man sirado man dito ngayon ano para magpasalamat, para magdasal, ganyan, para ano para sa ano kaligtasan na sa akin, sa aking pamilya, ganyan. Dahil sa pandemic ngayon ano. Con el gracia, bendición que kita ya recibí na vida, con grande agradecimiento taman junto kami con los ciudadanos de Zamboanga na celebración del Fiesta Pilar. Viva Nuestra Señora, la Virgen del Pilar. Yo si JB Francisco ta reporta.